Anhte tsawra ai hpung hkawm dan sa hte hkam sa ni, wa ai na wan chyeju sa sa hkam na ai. Anhte hpe tsawra ai na, ya hkam na ai kaw na, anhte tsawra ai hpung hkawm tu, Amen. Jai la akyu sharawng ngam hte chyeju dum ai, matut na mung jai lam na rit, wa e, shi hta ai ram hpawng ja ai bang na, dut rawt dat sin na rit, matut na nawku hpung galu kaba lam hta mung, hta hkungga na Karai hpung sharawng ai magam hpung lam rawng na shachyen shaja lu ga, ya la hkra Hkristu Yesu mying san hte chyeju shaga na hte rap hti la ga, wa e. Amen. Karai Kasang hte wa e, nang wa seng, tau hku na nang hta jai lam ai, hta shakut shara na nang ma rawt dat kau ya rit, tut na anhte hku si si jai lam ai hku nang ma rawt sum sa, Amen. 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 Okay. Sata Hpau Naw Ja hpe nawku hkum hta jai lang akyu jashawn ai majaw chyeju dum ga ai. Shi hku na galaw hkum hpai jaw shingkang myit hpang shut ai myit bang mara ni hpe Karai Kasang a tsawra myit hte raw dat sai kau ya rit. Matut nna mung Karai Kasang a nawku hkum hta jai lang akyu jashawn ya mi. Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ga ai Karai Kasang, anhte Wa e. Amen. Kai, chyeju kaba ya, ndai shata akyu hpyi hkat na dinglet dinglai hkat ya lu na matu, Karai Kasang a hkawhkam jaw da hpe yi si ni atsawm sha chye ra. Petru gade shama, 1 Petru daw kaba 2, kaji 9. Nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dat hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Hkawhkam, hpa baw amyu, hkawhkam. Hkinjawng. Hkinjawng amyu. Anhte hpe hkinjawng galaw na ahkang jaw kau sai. Hkinjawng ngu gaw hpa baw re? Karai Kasang hte masha lapran gaw matut ya. Dai majaw, sara shi gaw n hpyi a shada wa me, lapran gaw akyu hpyi dinglet ya na ahkang dai kaw na jaw kau ai. Dai majaw, moi gaw matsan mayan grai hkai sai ni, sara ni wa chya na lahpa naw ma jinghpaw ni hkum ai, ya grai tsawm sai gaw, kadai mung abut ayi n nga sai le, machye machyang hta jat wa hta sha n nga, alang mi chyeju gaw kyu hpyi ya hkat na matu. Dai majaw, hpung up she na anhte yawng hpe hpyi ga n re, hpung up hpe hpung up mung masha. Dai majaw, shada akyu hpyi hkat ya ra gaw, Karai Kasang jaw hkawhkam re, ECD chye ra ai. Dai na langai lahkawng naw, Hpilipi 4, 6, 7. Hpilipi 4. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Karai Kasang lit shatsam dat yang, n gwi ai zawn, hpa rai manu mana, Karai Kasang magam bungli ngu gaw n myit yang she loi loi nga, rai timung, manu mana, hpung shingkang kaba ai Karai a bungli she re ai. Dai majaw anhte gaw dai mung dum na, dai dum na, ayu na, dai hku sha n re ai. Dai majaw, lam shagu hta myit mung lu ra, ga hpung hpe woi awn na, ga shadawn sha nawng ai yang hpung hpe woi awn na, yu ni woi hpyi mungga hta na e si ba, dai hku n mai kajawm ra, ga daram hpung shingkang kaba bungli ngu nna myit ru ra ai hpang e myit hkum ru mu, lam shagu hta akyu hpyi na, hpa baw tawng, mi anhte tawngban ai n lawm, lawm sai i, tawngban ai lawm na, lam shagu Karai Kasang hpe tsun dan yang, anhte myit myit da ai grau ai chyeju lu na, masha ni anhte hpe mu na dai rai sai, Karai Kasang mauhpa chyeju, dai majaw akyu hpyi hkat nga lam re. Jahtum na Chyum daw, 2 Timohti 3, 17. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, nye shating lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Dai majaw Chyum laika gaw mi tsun sai Karai Kasang hpung dagu rawng ai majaw, mai kaja lam hta mi shating ra, shi a magam bungli hta, kaga htaw nan na seng hkan wa i, Chyum laika hte majaw dai hku n re, shi a bungli gaw, moi amen pu galaw hkan wa nang Chyum laika sharin ra sa dai hku n re, kaja wa shi hpung shingkang hta lam langai hpa baw, sharin shaga ya na. Sharin shaga ra ai, dai hpang ai hte dai tsun sai i. Kadai n sharin law, nanhte shada sharin yang mung manghkang law, shara sharin yang pawt yang pawt mayu na, rai timung, Karai Kasang a bungli masara tsun na, tsun na mai ai le, tsun na ahkang nga ai le, hpungtau shada mung majaw pawt hkat ai gaw n re, shada hpungtau, hpung sara shada majaw n re, dai majaw hpung up wa tsun sharin mai ai mungga hta lahkawng gaw, Daru sharin. Daru, yu, sharin ai gaw, daru mung daru, daru ga mung lam, galai mung shayawm, chyu shayawm, nkau mi wa, nau n mai hpawt ai law, gara hpe mung kaja, kaja nga hte jahten kau de rai ma, n kaja hpe n kaja hku, kaja hpe kaja hku. So, Mye shating. Mye shating ra, hpung magam gun mungga hte n rai wa ma ngu, mye shating na, lit, shada mung gaw mye hkat ra, rai timung, ndai hpe tsun shadum na, lit hpung up wa kaw nga ai. Dinghpring ai lam hta sharin shaga ya na. Dinghpring ai lam ngu gaw Karai bungli rai sai. Shinggan hte kadai mung n dinghpring ai, lung nsen lauban mung n dinghpring ai, layawng mung dinghpring na ni, meng mung dinghpring na ni, ngai mung mung dinghpring na n re, shinggan bungli gaw. Rai timung, Karai bungli gaw dinghpring ra ai, teng ra ai, jaw ra ai. Dai tsun sai ni, jaw ai hte teng ai nbung ai, anhte gaw teng ai hku rai ra ai, shajaw la gaw grai mai ai, rai timung, dai hte n ra ai, Karai Kasang mungga gaw shadim ra ai. Ga ai jahtum, anhte mali chyet da ai, matsing na matu, Yawhan kaw na 2, Ehpesu kaw na 1, kasa kaw na, ndai sha gaw alut lu mat na yaw. Yawhan 3:16-5, Yawhan 14:6-5, Ehpesu 2:8, yu dai grai loi ai, 28 hte 18, kasa gaw 1:8, Ehpesu gaw 2:8, 2:8 gaw, Yawhan 3:16, rau sing gaw la, Yawhan 3, Titu na matu ne, naw taw rawng Titu wa jang, sam ning gaw. Yawhan 3:16 gaw a chuk. Kru, dai gaw Karai Kasang kaw du na lam, dai hta nga. 28 hte, 28 hpe matsing kaw na, kasa rai yang gaw, shawng pyu majaw, kasa 1:8. Ndai gaw wenyi karum jang, anhte hpang byin ai. Chyeju hte hkye hkrang la lu ngu gaw, Ehpesu 2:8. Ndai hpe kadai ka ai? Shawng na lahkawng gaw Yawhan ka ai. Hpang na lahkawng gaw Pawlu ka ai. Pawlu gaw moi, Madu Yesu hpang hkan ai ni hpe sat hkawm ai wa rai timung, yu chyoi pra wenyi shi hpe galai shai dat yang, anhte mung mungkan bungli gade, nang grau mai, ngai grau mai, ramma ni hpe sharin yang tsun tsun ai, nanhte lu ai gaw loi sha, sha naw mai hte lu ai ni kadai mung n dang hkam ai. Matut mung matut ai, law mung law ai, mek ni chye wa mung hkraw ai. Rai timung, chyoi pra wenyi galaw dat yang, hpungkum masum ning kadai n kam ai ngu yang, sha naw mai hpungkum galaw. Rai timung, chyoi pra wenyi she ap da ai. Masum ning ram, chyam ning ram n byin yang mung, nawk sawk na ngu gaw byin sam ai, ya gade n nawk hkam na ngu n chye. Karai Kasang lang ai gaw, kadai lang ra ai, chyoi pra wenyi lang ra ai. Easily, kaga bungli gaw nanhte bawnu lang mu, hpung a magam bungli gaw, chyoi pra wenyi anhte hpe lam woi ra ai, ngu ai hte, akyu rawng u ga ngu dai ning nan dai shi hpawng, akyu hpyi ngu dai hpang anhte rawt nna, grau htum ai hpang na dai hpang shaman ai hte, akyu hpyi ga, hpan da Madu Karai Kasang e, Karai Kasang a nawku hpung hta, anhte hpe jai lang akyu jashawn nga ai majaw chyeju dum ai, hpung masha law law hpe makam masham lam hku, Karai a mungga lam hku, woi awn ra ai majaw, anhte a ra rawng gawng kya yubak mara shagu hpe dat kau nna, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi anhte hpe lam woi jahkup tsup ya mi. Dai ni ndai shara kaw sa du sharin hkam la sai, anhte langai hkrai a shawng lam hta, dai chyoi pra ai Wenyi gaw, hkumhkrang hpang kaja chyeju, myit masin kabu gara chyeju hte, galaw nga magam bungli hkawm sa hkawm wa yawng hta bau sin jahkup tsup ya chyeju she rai u ga, n lu sa lawm ai ni mung, tinang nga ai shara, tinang galaw nga magam bungli yawng hta, chyoi pra ai Wenyi lam woi ya rit. Myit hkrum mang num Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hte, nawku hpung hpe woi awn lu na a atsam chyeju she, anhte maren langai hkrai hpe, tinang hta ra ai, yingang hta jai lang akyu jashawn ya mi. Dai ni sharin hkam la ngut sai majaw mung, shawng na magam bungli hta grau nna, Karai Kasang hpe mu let, chyoi pra ai Wenyi a ga hpe madat let, mungga hte n shut n shai hku myit hkrum mang rum, tsam mari shakut shaja lu na chyeju atsam mung, anhte hpe jaw ya rit. Satan agung alau lam amyu myu hpe dang manga kau lu ai atsam mung, anhte hpe jaw rit. Ya ndai shara wa na hta bra nna, anhte hkawm jai na shara shagu hta mung, Karai a chyoi pra Wenyi anhte hpe lam woi bau sin nna, anhte a matu n-gun nnan, machye machyang nnan, chyeju nnan she rai u ga, hkawm sa ra ai mungkan bungli hte Karai a mungga hta shangun da ai magam bungli lit hpe, angwi apyaw galaw lu na chyeju jaw ya rit. N hkum n tsup ra rawng gawng kya yubak mara dat kau ya mi. Ndai magam bungli hpe woi awn sai ni langai hkrai hpe mung matut na chyeju jaw let, lam woi ya mi. Anhte hpe tsawra ai majaw galoi mung, mai kaja hte lam woi ai, n-gun atsam jaw ai, hkye la hkrang la ai Madu, Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ga ai, Karai Kasang anhte Kawa e. Amen. Anhte rawt tsat ga. Dum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit. Moi moi na, sape ni hpe zawn, kamsham myit ya mung jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Nawku hpung a baw rai nga ai, anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-mai shawang myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a Anhte hte kanawn mazum na, anhte hpe bausin lam woi jahkum tsup ya chyeju gaw, EC sharin hpawng hta sa lawm sai langai hkrai a asak hkrung lam hte, magam bungli a ntsa mung, Karai Kasang a magam bungli hta shang lawm ap nawng daw jau aten, awng dang ai chyeju lu la na lam hta mung, anhte a myit mang sa wa mungkan magam bungli hte Karai shangun ai magam bungli shagu hta mung, dai Karai Kasang kaw na hkum tsup ai chyeju, htani htana prat dingsa anhte hte rau anga nga u ga law. Amen. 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 Ningdang n-gup na shun masen. I, dai ni hpang kalang na jang gaw, moi ya daw, hka la hpa rai hkaw ma ta jai. Shi gaw, ndai rai nga nga na bai. Ndai wang tang na sa dau tu ai. Chye na sa. Sing mai ko ba me te. Phone. Shawng gaw dong. Shawng gaw bai dong ye. Ama e, maya ma nang e. Camera kya shit on. Na, na. Ya, ya, bai ko. Sha ni mun hpung nga ma ai.